Ingdeng hini HSLC lapen HSSLC ki unduna duma phan karcho ajaimek kepaman pon bajong kro ICDS asai hem nam piche mande kadom Liberta life than bang phi Samirini Mailin timung pi las no nang ton pen berta arjuponik tha doldali monsing timung arong along cleared up sports club pen chipatrupi ponsi ningkan surini rain ko rakethom HSLC lapen HSSLC ki unduna bang phu tuma phan karcho ajaimek kepaman pon Bangso karcho ajaimek along cleared up sports club dun mei phu pradip rong pharpen mai chipa hem phu ponsi mai chingpon lapen mei ki pha alam thesita me cleared up sports club akong chunba Rajen timong pensi Japan lason si bangso karcho ajaimek along monsing timong rong pen pining surini rain ko rakethom HSLC asat lang ka chipa undun lake bang krehini lapen lapu HSSLC pen bang trok an chipa undun thulo pusi KSC akong chunbang Rajen timong pen pachini pon News Desk, Virtual Life. Topini ladak monsing timung pathwa club mate cleared up sports club hemalong kepa dopon niltumla felicitation program metric lapen la HS ki unau somartum phan karcho program niltum hin pen padopon lo pining kedamtang first lo pining bang second lo na siniltum la bang so pining kepadopon labang kelalo athe pining abang dangnel tu monsing timung arong a candidates at kipian penang bong pining percentage abang mesen hasil bang so percentage mesen panajoknel tum club tum sami sining karong lo athe ma aning kan wang ta do mane inu bang flipipo pene bahini unchot la sona bang nel tum tame pene katikuk do ko joine nel tum ki un pon peda la sonda do lo kedam tang abang Hoi phis tame anin kan wang tame nang un bom lo ke Charlie an kung la mitrika ang kung abang ke hoi phis tame pining abang ke me pa mitrika long tame bang ke pen bang ner kep bang sir kep an ke un lo la si yo la person an ke fast ke wana rings tame do inut la pen baki ke second division lo third abang bahini lo la person la si la bang so pining abang kemisen kemi parpi ga jok senil tum club ang bong pen methang club fan le do e poi phis tame club members tum pen pu sikai sinivest tame chebar chedar pen sitame nil tum pini labang so program bang pachun lo sonak thaksi second higher secondary bang tame do labang so higher secondary long tame bang trok lapson doji ki un negala ta bang kep do bon la si bang ke bang bong pen bang trok un lo la si la sus tamil tum ningarong lo hala dax tame first division ki un tame do baki second lo la si third tame bahini ha dakta la si la buson ningarong pen jognel tum la dak club tum tame kabor ipen pini padolo si ningarong pik Lakhain go retrop Duarbaguri MAC constituency ang kangpi Rangsali polling station ke parlo Bajongkro ICDS asai hem nam piche mande Labangso ICDS ahem ke kitam tanga por hota kapre news channel lapen newspaper long anta paklang polo sitame non puanta patang tatat ke manghu me alam lo lapen labangso ICDS asai hem kikim ke rangke ajir ding pik anlo sitame non puanta patang tatat jog Bajongkro ICDS asona mong nang kele anta rong asar ahem along si bipon et Labuson ke claim kita mamuwang via contractor sikari tirang aphan langding puma. Duarbaguri VDC chairman Sar Koirong Paraphan mate sikari tirang aphan tong kapherepik maputa. Bajongkro arara tungpen karju padopon. Hanboka pen Robinson Kilin report. Pini berta bangke lapang sekang tong poniglo laing bomtha berta live.